Pantalto class 4 din na. Initial cost price, new selling price initial selling price kitya, final selling price kitya new chalna no. Percentage I bolai ba neha dalai do percentage I bolai ba chu gain or loss laba more or less kitya chalna. More hele 100 na chu 50% more kitya le ham 150 la chalna 50% more chalna. 50% more itile pilabam 150 lausala it's 100 to I think ta plus 50% more 50% off it's 100 mama na bola la ka ka ile pi 150 mzola na 150% more so 50 la chai 50% less kitil 50% less kitil 100 apna so 50 represent 50% off 100 chocolate dollars हम 50% off 100 chocolate dollar 50 चला ना 50 कला दो फल चुन 50 में चला ना ये तो तब बांगा चो profit and loss आ कि हे हम लोग पिचा ना 50% gain और profit कितने पैदा हम 50% gain और प्रॉफिट कितने ला 100 चना 50% के प्रॉफिट ये ले पीरे ताम 150 दे चो 150 100% गेन और प्रॉफिट कितने 100 चो कॉस्ट प्राइस आना दे चे नंबर चो 150 सो ताई कितने चला ना अजवा केस ले बंगा 100% 50% गेन तिला प्लस 50% ऑफ चमा मार दे चलो ना 50% of 100 I realize that हम काले 150 ना अले 50% it's less या ना it's 50% loss ऐसे टाइम ला जखत चो 50% कला डॉलर 50 अंशों दे कलो साले पिधान 50 ना इस बंगा चो पिदिंग जखत किला जी पिदिंग जखत किला हम बितले 50% से नंबर चल सो दो 50 मामा 150 ता ना more or less अच्छा जखत अपन आला 27% more ला 127 जे ला बायंग चला ना या चो cost price थी और वेला है हम पे आ 100 किलो जी चो confusion लो देगा revision तो बोमा अला next question चालू पे question saya tin jing kata question chan amen na amen sell amen sell his goods at 20% profit. Nah, 20% profit. Man sell is good at 20% profit. Had he purchased it 14% less, had he purchased it for 10% less 10% less had he purchased it for 10% less and sold it rupees 18 less and sold for rupees 18 less now find initial CP. My language is understand it now. Find initial cost price. Question I piece na hum. Question answer piece na hum. Mi khanan thala zo chana.
azo chu zakha somni to 20% to ninga zo chula na azo tila chuna ahi wanga chu acho 10% less man thoma cho kit cho na man thoma cho kit acho thom kit alhun sorry for 18% less he would gain 20%. Then he would gain 30%. 30%. Find initial cost price. ICPT. No. Initial cost price. Not so naman. Izat ham tiyan na bull tiran naman so naman so na. Ele hese tabang condition na pi phala kon mi khanen thela zo so. Za somnya tu ne ngazol so cost price pi hai tivam. Cost price izat la do ham. Zakha ila do chula na. Zakha ila over hele 20% to ngazol selling price izat daham 120 ta chana. Zakha chu 120 so chula na. Evanga ama hin pi sayam. Had he purchased it for 10% less this na. Acho na chu 10% of 100 is on ham. 10% of 100 is on ham. 10 chula na. 10 ka kai le jab natam 90. He also 100 kila. So 10% less tile 90. So am lag na. 20% less tile 80. He thema. 25% less tile 75 it does. Let's say cost price acho na man cha acho chula na. Acho na ding man adol ta che zakhar hi ai wanga mahin som ko acho 10% less acho di chula na. To tela che initial cost price ta na. Abana che new cost price. Acho na man tha pa na. He thema. New cost price che hi a hi le chun. Zana zo mahin. Then to the hand is again ham 30% again na again the other also 90 to 30% again the other is it on to 100 hand line 130 the thing the na have 100 is the low na ya to 80 board tam 30% kala ta na 30% again is the tam che 30% ka diya 30% of is that ham cost price 90 na is that ham 27 ka di cho plus 27 na ka mal is that tam to again the thousand na 90 plus 27 was that ham 117 there 117,000 na is it ham new selling price. Yeah. A question says that a man sell a good at 20% profit. Amahin Abu Tila to initial selling price. Now Abu Tila Zahamana Tila Nachoji to Somni Tungan Gizotela Somnia Zotelana. Eva Tutungahi Zaharana Choji pen to 10% less in a choice, so 10% less in discount P made here. Discount pela somko acho ta chona somko acho ahile somko acho chu 130% to 90 to 130% to kala le pe ham 117 chalo na 90 la 30% ka there chalo na ai lawa yong na ta ka body cho 30% gain hi la 130 chona ne thima 130% of janam 90 na 0.000 taka bolna 3.27 understand kilogram 1 it's a so dan nium cho 30% is jonga ne dhamai lo 130% of channel la dham ki ma tho to chana le za tam che to hi azu na ding chu 30% to nga zo ding ala 117 azu ngai ta chala na ala question of pitiam initial cost price che man ta ta ro din ama in zat homam thilzo no chama sanga za somnya zo chala na to za ro som se kya zo ta chala na zana homam thuma hom chala na এবং asuma is an raw material rupees 18 3 is a times of 368 na question है behold and initial cost price na is that हम चाहिए
into 600 na 600 to measure cost price. Oh, find the new cost price kitila la new cost price hi change hata cha new cost price tela 9 into 6 na 6 9 ja 54 540 ta cha na new cost price. New selling price tela ja ham 2006 multiply the new selling price of the na initial selling price of the 2006 multiply the so oh attempt ta ala chata bangina men sell good at 25% profit na 25% profit had he purchased it for 20% less and sold it for rupees 20 kata 125% 125 ini 20% less is 80 to 3 24 240 to is what so 125 that is rupees 12 na rupees 12 less then he would have gained is that again ham kaya poi gawat rita question ka confirm dito I want to 20 less okay 80 or yen 25% off 80 120 na 20% about it is so gabo natin no Don't feel afford it to bottle chuchu bohan kala ite jam kacho na cho man ki bang lo pi chala na no abula cho tunga ka zola kacho na man de kha de ti na chala na e bang kacho na man chala hun thom ta chala na chu chala cost price ni yum de ti ne cho masa ka na cho to ka cho na masanga ka zo le za tum to ka zo le za tum te chang ka zo ne un yum de ti na chala na initial cost price abula to jan ham jakhana kar cho le 25% to nga le 125 ka zo chala na ani na 20% less ka cho a hi le za tam 20% less hi 80 de chala na jakhana par acha it's a news cost price ale za na to nga ka zo da ham 20% to ti na chala na 20% to chu itham etya par idea atuna 120% of 80 ka ti chala na atuna le amana la 20 100 la 20 ka la do dia na 0 ni to 0 ni ke cancel amana 2 is 16 even as 8 9 96 16 है if you are 16 20% of 80 lodi
20% of 18 to 16 chalo na 120% ka bola la direct ka ji chalo na ai lawa le 20% of 80 to 0.000016 ka di tina chalo na sabai na 16 ka ma le 96 so tho chana ajwa ka sai banga chana 20% cha kala do ka ha ma le chon so de chalo na ai lo le 20% kala do no la 120% ka tiong le ki bang tho cha 120% kala la ka hab lo ding answer to direct ka ji dina 20% ka hab yung le di tho na e the mana ajo tele pata masanga ja khana cho ja so ni langa na ki zo chana to som ge na cho pana cho som ko le gu ma zo tung tho chala na za na to ngam chite ni ha 125 to 196 ko minus the zan ham 9 29 96 now 125 to 96 is that 1 9 10 11 21 chana yeah 29 so ile to sorry 29 chana 29 chana dito na piho it's 58 so 21 kani sa cho it's 58 so na 58 so here le it's evening na exam ham chahe exam na hiam 29 na khi so na 29 so rupees ta ta hai tiom 58 less so less ya cho minus pa na 58 is that times sum 2 times na find initial cost price set in so na is that dam touch initial cost price so into 2 answer so 200 that's all done done aban chedu ham it's a question modify bolote na find new selling price dela find new selling price dela pidam ikhodam ke bangso ke tho chala na new cost price adolo selling price pai da chala na new selling price jan ham chain 2 times de chala na 2 6 12 2 9 18 19 192 oh new selling price adolo borant next question चालू होता 10% profit होता है 10% profit अब ना Harry purchased for 20% less and sold it for rupees 20 more rupees 20 more that's less more that's rupees 20 more na then he would gain 40% then he would gain percentage at 40% na find new selling price utala find new selling price cost price hold down selling price hold down one aka helta chana find question this is find new selling price question 1 na find initial cost price ICP na initial to bulanga na abana initial selling price abana new find new CP new cost price question this hold on it iti hold on ham
Ti hoda du ham. Ti hoda du ham. Na bol hanam. A man said is good at 10% profit. So bula initial cost price if ham 100 akala hela chun profit azuno to sell. The selling price was at the initial selling price was at the 10% profit. There is a 10% profit 110 na. Had he purchased it for 20% less, 20% kala dollar 100 la 20% to 20 yang 20 kala dollar pay down 100 na. And sold it for rupees 20 more, he would gain is that 40% gain. 40% to tell 140 na zero, which is 100 at the na. 100 also 10% tell 110 is it 20% 120, 30% 130 is it. 80 chunga chungi thil or ka cha. 80 also 40% ka gain dinga le pam 40% kala do din kya din na. 40% of 80 4 is a 4 is a 32 na 40% kya chalo na again nga chalo na 80 la 40% kala 32 kya na result so 112 da 112 ete wala chinja na kalam niya kau chalo na evam hone jana kale tiam rupees 20 2 za times sum 10 times na da 10 times akala hele a question ma sa pena do ko new selling price it's initial cost price both tira it's new cost price na abana che pide tam new selling price na acho tele new selling price za tam che 10 times है 10 times singa chala na zat hum 1120 da it's equation number 1 answer ta so 1120 na initial cost price if have the initial cost price है या 10 times है zat hum 1000 na da initial selling price if have the initial selling price है so 10 times here is at 1110 now initial selling price that's new cost price so 10 times is that 800 yeah initial selling price 1110 takla 1100 sorry na head he ana hitale te ba na hizan na chopale te to question initial new tio a cho na man to zo na man ki bang ta poi ti han ya na the language to understand on the chon next question चल रहा था next question चलता होता ना it's a high level पर चीज़ों हम चीज़ नहीं लोग हम it's a very interesting question so question chita bang question ni la thum bola ta no a man purchase 4 article na a
main purchase for article for rupees 5 na, and 5 article for rupees 4. Find profit and loss percent. Profit or loss percentage. Iti bolam che. Ini sabanti. Nangin thilli na cho chala na. Nangin thilli na cho full article na cho. Article khana 5 ke bangam. Thil chu atunga mang ne dingala na cho ni het ngai chala na. Na cho ni het na hi la chun. Tiang som som na cho som la khana na zo tiang som na nya na zo la chun na tun ne ke chala na. Epizenam tu na cho na ke chala na. Na cho na ke chala na. La chi gi he bang he hi bang la chun na tu na man ham ne the da. Kya the lo che ba na thil cho za jang chun het ngai chala na. Na thil cho ni het ngai cho te ka bang a चाहे आर्टिकल थ्री जाना चला है आर्टिकल 3 जाना चला है ये खड़ा हो 4 आर्टिकल चला ना अब बार खड़ा है इधर हम आर्टिकल जाना हम 5 आर्टिकल चला ना अल्लाह ना चो नंबर को प्राइस को जाना चला है प्राइस को 5 ना अल्लाह लखना ये प्राइस जाना ना चो हम ची ना पे ने 4 ना चो चला ना हिच तब हम वाहे कत तुरम का मलहम क्या थी मैं देखा तो हिची जाना का चो हम क्या थे लोग पिछले ना ये थे आर्टिकल ली चो जाना का चो जाना एक खदाम आर्टिकल ना चो जाना का चो हम इतने बोलो हम आर्टिकल के मालूम पिछले ना ना इतने बोलो हम प्रॉफिट एंड लॉस परसेंट हम है दंडे देखा चो Profit and loss and nothing else. You know the ham. Gajalanti. Chilanga nasiping you know. When quantity chumna article ही quantity की बात वाला different quantity different ही ला ना comparison हाँ साज़ो for comparison ना देंगा चौथा बार compare ना देंगा ही make देखते हम quantity same हो make quantity equal or same ना तो इधर हम calculate profit or loss ना profit loss ना देंगा चो quantity की बात आ रही है अगर जितना ही नीला है quantity की बात आ रही है जितना ही चेक की बात आ रही है चलो ना इसी की बात हैं वाले इपिक बोल में हम 5 का multiply दे चलो ना इतना ही नीचे की बात आ रही है वाले 4 का multiply दे ना हिची multiply ना हिची multiply ला चलो 4 5 20 5 4 20 जाओ ना 2 to 3 ही के बात आ रही है वाले 3 का multiply दे 2 का multiply ला 2 3 6 3 to the 6 की बात ना के बनम अब तो क्या है ना बता ना हिच आर्टिकल पा ही इजना का मल्टीप्लाई हम 5 का मल्टीप्लाई ले प्राइस हम इजना का मल्टीप्लाई हम 5 का मल्टीप्लाई चिते नी लाइन ना की बांगा चो हिच लंगा ना खेल जा तो ना खेल दे तो जीरो में तो आर्टिकल तो प्राइस चिते नी की बांगा है ना चलो मैं इजना का बोल हम 4 है चलो इजना का बोल हम 4 था ना आर्टिकल की बांगता के बांगता चिते 4 5 20 4 5 20 के बांगता article is the same ना अतो तो थिलमन जो बता हम साथ जार हम से 5 5 25 था ना ना बता ना चला 4 4 जा 16 दम दी हम की बोले तुमने profit हम loss हम
take up is that how much main purchase at the purchase in for 5% at the Masanga is that how massage is that the hum 25 to as I found 16,000 and the Mangham to hum Mang is that a Mangham 14 25 plus 16 about 9 9 months 9 by PR calculate 25 into 100% loss minus 9 chalana case was just loss 25 is times 4 9s are 36% loss अब इमरान तैती की बोला article is हम now article 45 or 20 चलो ना तो article is हम 20 चलो ना ला 20 article जो सोमने लगा मन चलो ना हमें purchase in article 4 okay and what and to sell it sell it to sell it वाला चल प्याना जोन प्याना मनाम क्या तलो article के बंता it's a cost price thing it's a selling price है ना कभी बोल के लोटे जो फले नहीं होते बेटा चल ये कॉपी अंत कर ले अब वाले कभी कोई से करें फ्रेम ना है थी अंदर ताज ये concept में तो नहीं होता ना ये concept भी लीलांग आलांग बोले हैं ना चाहिए अंदर ताज है थी अंदर ताज जी चाहूँ तम a man purchase okay a man purchase 5 oranges orange थे ना a man purchase 5 oranges for rupees 5 for rupees 6 ना and sell 6 oranges for rupees 5. Find profit and loss percentage. Yung kita lolo. Athil ke bangam. Thil cho ipem khana na zo thil khat na zo cho na thil ni cho na zo cheng thum thuma na zo ala 3 rupees na zo ala thil thum cho na zo cheng ni rupees to na zo hile na to na manam ne na de nga cho thil cho na ki ba sa nga chala na athila ki ba te ka ba thil cho te ka ba nga che hi pha la cho nga cho na zo hile somle ni ya nga cho na zo hile soma hila chun na tunang na nga chun na cho phala chun hizat ya na zo phala sa hila na tunang na nam ne thei de sura na ne thei na de nga che pi ki ba sang ngai ham quantity aji cho thila ki ba hila chun na cho na man to na zo na man nan ho phala chun tong hi amang hi na ne thei de cho ne thei ma thelom dan cha ala cha ta banga chu kan bol de nga le ti ka bol ham paten concentrate on the long no look then a man purchased 5 oranges. Orange who is that hum? 5 oranges. No. Purchased is that not so hum? 6 out and sell 6 oranges. Orange is that hum? Gupa zo chuna. Orange nga cho orange gupa zo la chuna. Tong ham mang ham ka calculate no cho ha sa chula article ki ba. Ngale nga che la chun khet hele chula na. And gup che la khet hele. Ai khet hele phara chi ka lo de ham. Article za ham 5 khana article khana ko za ham 6 चला ना अले ची एड तम बायंग कचो लाया तीनो जो
achi pem ka zo ana ka zo pe na article nga chu ka cho a gu ka zo a hi le article nga chu izat ka zo dham chen gu ma ka zo na 6 rupees chen gu ma ka cho pe na ele gu pen chu ka zo pha na che za na ka zo dham chen nga ka zo na nga chu pum nga chu chen gu ma ka cho chu na evang pum gu chu chen nga ka zo chu na zana ka to na zana ka manam kaya thira de nga chu tite ne ke ba sa la kaya thira chu na tite ne ke ba na de nga ip bole ka tiam achum henu ye multiply na mo ko chicken multiply da chu na 6 ka multiply ya chu aman nang chu 6 ka multiply da 5 ka multiply ya chu man nang chu 5 ka multiply da na it's like a multiply de ne ke ba ne it's piranga ka bum putu nam tila 5 6 7 ham 30 5 6 7 ham 30 tilman til ka zo za to ka cho za chu ake ba pha na chun atu ka to ram ka malam kya thire ta chala na price is ram chala nga 6 6 sa 36 selanga 5 5 25 I think beta na at the time of buying ka cho tela chu main purchase ka cho tela chu article chu zan ham 5 6 7 ham che som thum chalo na ele lichi zan ham ka zo ayong som thum ka zo ngai chalo na chu tala chu ka cho to za to ka zo zan ham ki ba pha la chun aman cho chung hil la ka to nam ka malam ke thile chalo na som thum ka cho chu iza ra ka cho ham som thum la go ma ka cho na som thum ka zo chu som ni la nga ka zo ta na pum som thum ka cho chu som thum la go ma ka na cho ya pum som thum ka zo pa ra chu som ni la nga ka zo la chun ka man chalo na iza na ka man ham som la khana ka man na minus 11 na ala ka man za percentage of coding ala za dham 11 ka man za divided by ka cho na cho buying time cost price ite na chi cost price din chi iza ham selling price ka zo na chalo na ka man pha minus ai pha na chu ka man pha na chu anu ya hi pim te ka tiam cost price te ka chalo na 36 into 100% hiza na hi kalo se cho to ki calculate le answer so ta chna thirty dan ne thiam dam na alla chita bang asam article 11 for rupees 10 11 for rupees 10 rupees 10 and sell 10 for rupees 11 boratil borana below the Tam चीज है तब तक करब देता हूँ article चीज़ हम article तीन कहते हैं price तांगा article here I say price article का क्या बात सांगा ये कहते हैं ना profit loss क्या ना देंगा तो चुम ही ला 11 article kan hiya 10 article chela na azo azo rupees za azo 10 azo chuna ka rupees 11 azo na alahin ake bana de ngai article ke bana de ngai achora no ye 10 ne multiply 11 ne multiply la 110 tho chela na 10 ka multiply pa azo price azo 10 ka multiply de 11 azo ka multiply azo 11 ka multiply de na 10 doesn't have 100 na 11 is 121 is that a 21 profit ham profit is that ham 100 upon 21 profit illa profit percent so 21% 100 upon so the profit that so percentage is so etim ga
100 अपना 8% profit ले 8 is usual ना 100 अपना profit जाचो क्या जाचो इतना खाना खुद नॉन वाला profit हो जाना हम 21 divided by cost price is जाना हम 100 into percentage काला 21% होता है ना ऐसे ही पिधे तो चुंग आप का चो नहीं या पिधाम cost price नहीं आप का जो नहीं या पिधाम selling price नहीं थी माँ पता करब देता अल्ले रुपीस से चुम का हिसाब ते ना confusion है a man purchased 11 orange for rupees 20 ना 11 article for rupees 20 achok and sell 10 oranges for rupees 11 for rupees 10 for rupees 15 कितना ला loss and profit हम का बनते loss and profit हम article हो के पास आगे कहते 11 orange को इजान हम रुपया समाज इजान हम 20 ना price charging 11 for rupees 20 है ले अब ना 10 जो while buying the cost price also so tele ya so 11 10 article ho jana jo ham rupees 15 chi pm selling price also so na and article ke bana ding also la no chi ja jane multiply kartiam chi 11 10 multiply la chi 11 and bola chana 110 into 11 110 11 into 10 so 110 ta so na article ke bapa na achunga 11 na ka multiply kya cho 11 na ka multiply sorry very long ka zila ko confuse 11 article ko 10 na ka multiply 11 है जो 10 ना का multiply दिन हम यहाँ 11 ना का multiply दिन ना जा 20 into 10,000 हम 200 दिन 11 into 15,000 हम 165 है हाँ 165 तो ना 165 है तो हम तो आए हैं ज़्यादा हम 30 60 something okay 35 ना dia acho tela chu pum som la pum kha chu somnya na chu azo chu pum som chu chen som la chen nga chu na a ya la chun tong ham mang ham ti he dinga la article ki basa le ke ta azo bo bo ma chu mena se para khomang ta sala na amang para chi za mang ham 35 ham apana post price za ham acho tela chu za cho ham 200 na percentage से या 100 ना 0 नहीं तो 0 नहीं का ले इपिमम 35 by 2 ना 35 by 2 तो इतनी का जीते हम percentage आ 2 का जीते ना तो का divide चला ना 2 z times 35 लेंगे हम 2 1 is 2 2 7 is 14 1 percentage that is 1.5% ना जब 2 1 is 2 हिले 1 was 15 2 7 are 14 1 जो चुनाव को लिखा है ना नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है तो तब हम क्वेश्चन है होने लगे थे तो देखो हम अरे तब हम क्वेश्चन का ट्विस्ट डिवीजन जाएंगे चले हिन सपोज 5 article तीन का तीन for rupees 20 and sell 10 oranges for rupees 5 जो सोमिया जो 10 जो 10 for rupees 10 for rupees 15 मामा जी के लगता है क्यों है लेती है जरा गाजी क्यों
No. 5 to tomato. Here. Okay. Rupees 50. 50 le 3 बोले हम 50 ले पिन बोले 3 बोल हम दम आर्टिकल सीजन हम 5 चला ना ऑरेंज सीजन हम ऑरेंज आर्टिकल के बोलते ना ऑरेंज माचे रुपीस सीजन हम प्राइस सीजन हम कचो आचो परचेस आचो 20 रुपीस 20 कचो ना अब ना कचो आचो ले सोम कचो चलो ना रुपीस सीजन कचो हम 50 ना जा अलंगा तो सोमया का न सोम तो सोमना कचो चलो ना अरे चुन कतुन का मांगे थे ना देंगा चो कथिल जो के बास आदमनोम चलो ना कि जो दिन वाले खाते ना कबोले खात 5 का बोले 50 था चना नहीं है 10 तक मल्टीप्लाई या तो चीप हम 10 5 तक मल्टीप्लाई या तो हम 5 ना 2 into 10 हो जान हम 200 5 into 10 हो जान हम 250 ना zakatونم सोमा का तोन चलो ना सोमा को इजाना का तोन हम प्रॉफिट परसेंट चलो सोमा को कॉस्ट प्राइस का चो नमन जो ची का बाइंग का चो नया ना बाइंग तरह का चो नया सेलिंग तरह का जो नया सेलिंग प्राइस बाइंग to cost price ना प्रॉफिट एंड लॉस to cost price आएगा तो चलो ना cost price इजान हम 200 ना into 100 100 2 times about to 25% profit. So here ham here namam here thiana a man purchase some 6 oranges for 5 rupees. See, 6 oranges for rupees 5 rupees. Nah, and sell 5 oranges for rupees 6. Find the profit and loss percent. Bonante. Bottom. Orange are हम 6 orange ना rupees are हम 6 oranges rupees also is akan zo हम 5 and 5 orange to rupees 6 akan zo kaco aco is akan kaco के पास आदि ले कसे माचो 6 multiply la 5 multiply la 5 6 30 6 5 30 ना 5 का multiply या तो चलो 5 का multiply दे 6 का multiply या तो 6 का multiply दे 5 5 for 25 6 6 26 तो हम जाना तो हम अलग ना तो चलो ना अगर प्रॉफिट परसेंट हो जाता हम 11 by 25 into 100%. This 25 is the time sum. 4 into 11 is the 44%. Jadi yang tak, tu nak dengar tak tu na.